قال: فصل: لا تصح الطهارة بالماء المستعمل القليل في رفع الحدث ولا إزالة النجس. نحن قلنا القسم الثاني اللي هو الماء الطاهر، وهو طاهر في نفسه غير مطهر لغيره، يدخل في أمرين: الماء الذي خالطته الطاهرات وتغير تغيرا فاحشا، والماء المستعمل. والماء المستعمل عند الشافعية هو ما استعمل في رفع حدث أو إزالة نجاسة بشرطه، رفع حدث أو إزالة نجاسة، لأن جمهور الفقهاء رحمهم الله ومنهم الشافعية يرون أن الماء يستعمل، خلاف المالكية رحمهم الله، هم الذين لا يرون أن الماء يصيبه الاستعمال. لذلك قال: لا تصح الطهارة بالماء المستعمل القليل، لأنه يا إخواني ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه توضأ مرة، وأنه توضأ مرتين، وأنه توضأ ثلاثا، فدل ذلك على أن الاقتصار على المرة يرفع الحدث، صح ولا لا؟ فالإنسان لو غسل وجهه مرة وجمع الماء المتقاطر، ثم الغسل الثاني والثالثة جمعها في مكان آخر، حكمنا بأن الغسل الثانية والثالثة طهورة، والغسلة الأولى إيش؟ طاهرة غير طهورة، لأن الصحابة رضي الله تعالى عنهم والنبي معهم كانوا يسافرون السفر الطويل ويحتاجون إلى الماء، لم يثبت عن أحد منهم مع حاجتهم إلى الماء أنه كان يجمع المتقاطر من أثر وضوئه، ولو كان صائغا مقبولا شرعا لفعلوه. هذا الذي جعل جمهور أهل العلم رحمهم الله يقولون أن الماء المستعمل طاهر غير طهور. فالماء المستعمل ما دام قليلا هو مستعمل، فإذا جمع حتى أصبح قلتين عاد طهورا. ولذلك هو قال لك: لا تصح الطهارة بالماء المستعمل القليل. إيش هو المستعمل؟ في رفع الحدث ولا إزالة النجس. نحن قلنا هذا ما دام طاهر يستعمل في العادات، ممكن واحد يشرب الماء المستعمل، لكن ما يمكن انه يطبخ به، ممكن في العادات، لكن لا يرفع به حدث ولا يزيل به نجاسة. واضح هذا الكلام؟ طيب، الاستعمال الطرف الثاني اللي هو في إزالة النجاسة. عند الشافعية الأصل أن غسالة النجاسة نجسة، يعني أنت عندك ثوب غسلته بماء وفي نجاسة، الأصل إما أن يكون الغسالة هذه الغسالة ما يتبقى بعد غسل الثوب إما نجس أو طاهرة. متى تكون طاهرة؟ طاهرة إذا تحقق 3 شروط. أولا أن يكون الماء واردا على النجاسة، ليست النجاسة واردة على الماء. شفتوا؟ أن يكون الماء واردا على النجاسة، ليست النجاسة واردة على الماء. يعني مثال، لو عندك يعني برميل أو طشت قدر وعندك ثوب فيه نجاسة، فإذا أردت تطهيره ضع الثوب ثم صب الماء. لكن إذا كان في ماء قليل وأدخلت الثوب النجس فيه فإنه ينجس، الماء ينجس، لأنه هذا ماء قليل وقعت فيه نجاسة ولا يطهر الثوب. من أين جاء الشافعية بهذا؟ من حديثين عن النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث الأول حديث بلوغ الكلب: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم، فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر بإراقته، لأن هنا النجاسة واردة على الماء. وعندنا حديث ثاني، حديث بول الأعرابي في المسجد، فالنبي صلى الله عليه وسلم أمرنا أن نطهره بماذا؟ صبوا عليه ذنوبا من ماء. إذا لما نحن صبينا الماء على بول الأعرابي معناه أن البول زال والأرض طهرت وأن الماء المتبقي طاهر، لأنه إذا كان الماء المتبقي نجس معناه نحن كثرنا النجاسة، وحاشا النبي صلى الله عليه وسلم أن يأمر بتنجيس المسجد. فاستدلوا من هذا واستنبطوا أن الماء لما يكون وارد على النجاسة يزيل النجاسة ويبقى ماذا؟ ويبقى طاهرا مستعمل. ولذلك قلنا الغسالة تكون طاهرة ب3 شروط: إذا كان الماء واردا عن النجاسة، الثاني أن يطهر المغسول، الثالث
ألا تتغير الغسالة. مثال: هذا الكم في نجاسة، ففتحت الحنفية وبدأت أغسل وفي قدر في الأسفل، الآن الماء وارد عن نجاسة ولا لا؟ هذا الشرط الأول. أغلقت الحنفية فما زال أثر النجاسة في كمي، الغسالة نجسة. غسلت فزال، الآن تحقق الشرط الثاني اللي هو طهارة المغسول. نرجع للغسالة، هل الغسالة تغير شيء من أوصافها؟ قال نعم، إذن الغسالة نجسة، لم يتغير شيء من أوصافها، هي طاهرة مستعملة ما دامت قليلة، فإذا بلغت قلتين عادت طهورة. ولذلك الغسالة يعني ما هو الماء المستعمل عند الشافعية؟ ما استعمل في رفع حدث أو إزالة نجاسة بشرطه. إيش بشرطه؟ أن يكون الماء واردا، وأن يطهر المغسول، وألا تتغير الغسالة. واضح؟ نعم. Jelas? Selanjutnya adalah khulasa. Ayo, selanjutnya adalah ma'ul musta'mal, air yang musta'mal. Perlu diketahui, air musta'mal ini dalam mazhab Syafi'i adalah air yang digunakan untuk menghilangkan najis atau mengangkat hadas. Saya ulangi sekali lagi, air yang digunakan untuk mengangkat hadas atau menghilangkan najis. Air itu, bekas itu, yang netes itu disebut dengan air musta'mal. Air musta'mal. Air basuhan pertama ketika orang wudu itu air musta'mal. Tapi air basuhan kedua, ketiga itu bukan air musta'mal. Saya wudu misalnya, muka saya nih, basuh muka ke netes. Pada basuhan yang pertama itu air itu netes, itu air musta'mal. Di basuhan yang kedua muka saya itu bukan air musta'mal. Di basuhan yang ketiga juga bukan air musta'mal, dan seterusnya. Ini adalah diambil daripada hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya para sahabat radhiyallahu taala anhum ketika mereka berada di peperangan, ketika mereka berada di tengah padang pasir bersama sahabat yang lain, tidak pernah ketika mereka kekurangan air, tidak pernah mereka mengumpulkan tetesan-tetesan air untuk mereka berwudu lagi. Karena mereka tahu bahwasanya air yang setelah digunakan untuk bersuci disebut air musta'mal dan tidak bisa lagi digunakan untuk bersuci. Dan juga dalil yang lain adalah tawaddu'an Nabi sallallahu alaihi wasallam marratan. Nabi sallallahu alaihi wasallam berwudu satu ketika satu kali. Nabi juga pernah berwudu satu ketika dua kali, mukanya dua kali, tangan dua kali, kaki dua kali, seterusnya. Nabi juga pernah berwudu tiga kali. Ini dalil bahwasanya wudu yang satu kali itu sah. Maka wudu yang menggugurkan kewajiban hanya wudu yang pertama, basuhan yang pertama. Basuhan yang kedua, ketiga sunnah. Maka basuhan yang pertama itu wajib, itu mengangkat hadas. Ketika netes, air itu menjadi musta'mal. Habis itu jelas dulu bentuk apa itu air musta'mal. Air yang digunakan untuk mengangkat hadas ataupun menghilangkan najis. Nah, seandainya air musta'mal ini dikumpulkan, misalnya ada orang bekas wudu atau bekas mandi, kumpulkan lebih daripada 2 kula, maka air ini berubah menjadi air yang suci dan menyucikan. Karena air musta'mal adalah air yang suci tapi tidak mensucikan. Ada yang sedikit tafsil, sedikit perinci mengenai itu air yang digunakan untuk mengangkat hadas. Artinya basuhan pertama, basuhan kedua, ketiga itu bukan mengangkat hadas dan itu hukumnya sunnah. Ada mengenai izalatun najis, menghilangkan najis. Air yang digunakan untuk menghilangkan najis, air itu disebut air musta'mal dengan 3 syarat. Saya ulangi sekali lagi. Air yang digunakan untuk menghilangkan najis, air itu dikatakan air musta'mal dengan 3 syarat. Yang pertama, itu air yang waridun ala najis, yang jatuh, yang mengalir kepada najis. Misalnya ini baju yang sedang saya suci dari keran, maka air yang digunakan, misalnya ini najis, kena najis, air yang saya tuangkan itu, maka air yang netes itu disebut dengan air keluar daripada najis. Air yang sedikit, mobil khusus ibu-ibu yang sering nyuci, air itu ada 2, ada air yang jatuh ke najis, ada najis yang
wasallam sabbu alaihi danuban minal ma. Alirkanlah segayung atau seberapa banyak air yang diagarkan ke situ. Maka air yang dituangkan ke tanah tadi, Masjid Nabi waktu itu tanah, Masjid Nabi adalah waktu itu dengan tanah, maka air yang dituangkan ke situ pun nyerap ke bawah, sisanya itu suci karena itu dituangkan. Ya. Selanjutnya adalah mengenai syarat yang ketiga. Syarat yang kedua adalah yang dicuci harus berubah sudah menjadi suci. Yang ketiga, air yang bekas cucian itu berubah. Misalnya, tadi kan saya bilang saya buka keran, di sini kena najis. Saya buka di sini, saya cuci seret, begitu dia netes. Air netes. Kalau air itu berubah, air itu air najis. Kalau air itu nggak berubah, air itu air mustakmal namanya. Kalau dikumpul bisa menjadi air suci lagi. Kalau lebih dari 2 kula. Paham nggak? Nggak paham saya ulang lagi nih. طيب ليش؟ فين الحلقة الاستراحة؟ ما عاد اشتغلنا عاد شوية بس نكمل الفصل هذا يعني. طيب فين؟ ماكينة العذاب تكره عند الشافعية تكره. هذيك المسألة أنت قلت حرام؟ لا مكروه. مكروه، لكن كأنه في عند بعض المذاهب يعني، لكن عندنا لا، عندنا مكروه. طيب هذه المسألة اللي سيذكرها الآن الشيخ ضعيفة لكن لابد نشرحها. قال فإذا أدخل المتوضئ يده في الماء القليل بعد غسل وجهه غير ناول للاغتراف صار الماء مستعملا. هذه تسمى مسألة الاغتراف أو نية الاغتراف. شوفوا خلاصتها يا جماعة، انتبهوا لي. هذا واحد توضأ فاغترف ماء ليغسل وجهه، غسل وجهه مرة وأراد الاقتصار عليها، أو مرتين وأراد الاقتصار عليهما، أو 3. الآن بعد أن غسل وجهه الآن ماذا سيغسل؟ يده. على هذه المسألة يقول لك لازم لما يدخل يده ينوي الاغتراف. ليش ينوي الاغتراف؟ لأنه لو لم ينوي الاغتراف مع وجود النية رفع الحدث الأولى والآن محل غسل اليد، لما يدخل يده ويرفع يصبح الماء القليل الباقي هذا مستعمل لأنه رفع الحدث عن هذا المكان. فما الحل؟ إذا أدخل يده أن ينوي الاغتراف. وهذه مسألة ضعيفة. الراجح أنه حتى لو لم ينوي الاغتراف لا يصبح الماء الباقي مستعملا، لأن الأصل أنه ينويه، الأصل أنه يدخل يده الاغتراف، صحيح لا؟ ولذلك العز بن عبد السلام قال رحمه الله سلطان العلماء، قال إذا أدخل يده وهو ينوي رفع الحدث هذا بلا خلاف أن الباء الباقي مستعمل، وإذا نوى الاغتراف هذا بلا خلاف أن الباء الباقي ليس مستعمل. فالإشكال إذا لم ينوي شيئا، قال والراجح أنه هذه عدم النية تقوم مقام الاغتراف، قال هذا الراجح. ولذلك هذه المسألة خالف العز بن عبد السلام والغزالي وابن عجيل من فقهاء الشافعية، حتى واحد نظم أبيات: أوجب جمهور الثقات الظرافي عند التوضي نية الاغتراف، بعدين قال إنه أبطلها جمع من فقهاء الشافعية. فإذا أدخل المتوضئ يده في الماء القليل، شوف الكلام هذا كله في الماء القليل لأن الكثير لا يستعمل، بعد غسل وجهه غير ناول للاغتراف صار الماء الباقي مستعملا. بعدين قال والمستعمل في مسنون كالغسلة الثانية والثالثة وكذا تصح الطهارة به لأنه ليس مستعمل، صح؟ احنا قلنا في رفع حدث وهذا ليس حدث. وكذا المستعمل في تجديد الوضوء، المستعمل في غسل الجمعة، هذا كله نعم نعم كويس. Selanjutnya dari penyempurnaan masalah bab air mustakmal ini ada namanya masalah ightiraf. Apa itu masalah ightiraf? Itu masalah ightiraf adalah seandainya ada air sedikit, 1 ember misalnya, air ini air sedikit karena kurang dari 2 kula, kalau lebih dari 2 kula disebut dengan air yang banyak.
air yang sedikit ini ketika kita mau wudhu muka misalnya, setelah kita basuh muka kita mau basuh tangan, kita cemplungkan tangan kita ke situ, maka secara otomatis air ini menjadi air mustakmal seember-embernya. Kalau seseorang tidak niat ightirof. Ightirof itu artinya menciduk, bahasa Perancisnya nyedok, nyiduk lah, menyiduk air itu. Nah, ketika kita menciduk air di situ, tidak niat mau menciduk air, maka air itu berubah menjadi air mustakmal. Kalau dikit, kalau banyak itu nggak ada yang namanya mustakmal. Saya ulangi sekali lagi, yang namanya air banyak itu tidak ada yang mustakmal. Ember kolam besar di masjid, orang mandi di situ, wudhu di situ nggak ada masalah, karena airnya banyak, tidak ada yang mustakmal. Kalau sedikit ini, kalau kita masukkan tangan kita, itu kalau tidak dengan niat ightirof, tidak niat menciduk, maka air itu berubah menjadi mustakmal. Walaupun ini sebenarnya pendapat ini disebut dalam mazhab pendapat yang dhaif, karena ketika orang itu niat wudhu pasti niat menciduk. Bagaimana ngambil air kalau nggak menciduk? Kecuali wudhunya pakai air hujan, atau ya. Nah itu pasti niat. Maka di sini dikhilaf di antara para ulama, di antaranya perkataan-perkataan Imam Ibnu Ujail, Imam Izzuddin bin Abdus Salam, dan juga Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Di sini dikatakan di akhir, wal musta'malu pituhrin masnunin kal ghaslati tsaniyati wa tsalitsati tasihhu taharatu bihi. Dan air mustakmal, masalah yang kedua, perhatikan, fituhrin, dalam kondisi suci, itu seperti basuhan kedua dan ketiga. Jadi basuhan-basuhan yang sunnah itu tidak jadi mustakmal, Pak. Kuping kan sunnah nih, kita basuh netes nggak jadi mustakmal. Basuhan kedua itu hukumnya apa? Sunnah. Basuhan ketiga hukumnya apa? Karena basuhan yang wajib hanya basuhan yang pertama, maka tetesan air dari basuhan muka kita yang kedua dan ketiga itu bukan air mustakmal. Kalau seandainya dikumpulin juga masih boleh kita pakai untuk bersuci. Itulah mungkin ringkasan daripada apa yang disampaikan oleh Syekh rahimahullah ta'ala.